Өфө һәм мөхәббәт тураһында һигез киноновелла. Башкортостан режиссерлары баш ҡаланың юбилейына яңы фильм төшөрә. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы кинорежиссер, Башҡортостанның атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Айнур Аскаров. Һаумыһығыҙ. Айнур Юлаевич, хәбәр итеүегеҙсә, был яңы фильмда һеҙ һигез режиссер ҡатнаша. Һигез түгел, 7 режиссер. Мин үҙем был эштең ниәтсеһе булараҡ үҙем 2 ҡыҫҡаметражлы фильм төшөрҙөм, ҡалған 6 режиссер инде һәр береһе берешәр эш төшөрҙө. Нисек һайҙырҙығыҙ был саҡлым? Тәкә башын ҡаҙанға тип әйтәйек. Бик ҡыҙыҡлы эш, үҙенсәлекле, был альманах тип аталған жанр инде. Бер йыйынтыҡ була башҡортса, был йыйынтыҡҡа 8 фильм ингән, уның 6 режиссеры, бөтәбеҙ бергә 7 режиссер инде һәм 5 операторы бар. Шуға күрә бик үҙенсәлекле, ҡыҙыҡлы эш сығырға тейеш. Һәр бер режиссерҙың үҙенең ҡарашы, операторҙың үҙенең ҡарашы һәм үҙенең ниндәйҙер һөйләгән теге тарихы тип әйтергә буламы. Һәм һәр бер ҡыҫҡаметражлы фильм Өфөнөң төрлө райондарында төшөрөлгән һәм бик үҙенсәлекле эш сығырға тейеш. Мин уйлайым, тамашасылар һәр береһе үҙенә оҡшаған бер фильмды һайлап алып, яратып ҡарар дип ышанабыҙ. Ә нисек килеп иттегеҙ режиссерлар? Улар был тәҡдимде нисек ҡабул иттеләр? Бик ихлас ҡабул иттеләр беренсенән, ә икенсенән инде эшләүе ауырыраҡ, сөнки һәр береһенең үҙенең ҡарашы бит инде, үҙенең ритмы, үҙенең стиле, үҙенең эш темпы. Беҙ тиҙ эшләп өйрәнгәнбеҙ һәм ҡайсаҡ беҙ кемделер ҡабаландырҙыҡ, ҡайсаҡ кемдер беҙҙе ҡабаландырҙы киреһенсә, һәм эште көйләп алыуы беренсенән ауырыраҡ булды, ә икенсенән инде эш башланғас эшләүе бик еңел, ҡыҙыҡ, үҙенсәлекле. Сөнки беҙҙең төркөмдә, ижади төркөмдә тик режиссер һәм операторҙар ғына алмашына ине, ә ҡалған ижади төркөм гел бер үк. Инде генә бер режиссерға өйрәнеп алһалар, 2-3 көн төшөрәбеҙ ҙә, икенсе режиссер килеп ҡушыла бит инде һәм яңынан уның яйына өйрәнергә кәрәк. Шуға күрә эш ҡыҙыҡ барды беҙҙең. Бик ҡыҙыу, 17 көн эсендә төшөрҙөк был фильмды. Был бик тиҙ беҙҙең уйлауыбыҙса. Ай ярым эш барды, съемка ваҡыты, һәм шул ай ярым эсендә 17 эш көнө беҙҙең булды. Һәм мин уйлайым, бик шәп, яҡшы темпта алып барғанбыҙ был эште. Башҡа режиссерҙар, улар үҙҙәренең ниндәй тәьҫораттарын уртаҡлашҡан? Сөнки араһында театр режиссерҙары ла бар, кинорежиссерҙар. Тәүге тапҡыр беҙҙең Айрат Абушахманов ҡатнашты бит инде, кинорежиссер булараҡ үҙен төҫмөрләп ҡараны. Мин уйлайым, уға оҡшағандыр һәм ул нисектер беҙҙең кинорежиссер эше бик үҙенсәлекле, бик ҡыҙыҡлы тип һанап сыҡты шикелле беҙҙең менән эшләгәндән һуң. Тәүге тапҡыр Нәфис фильмда ҡатнашты беҙҙең сценарий авторҙары, минең күп фильмдар эшләгән бергә Айдар Ахманов. Ул да тәүге тапҡыр Нәфис фильм төшөрҙө, триллер жанрында. Уға бик оҡшаны. Мин уйлайым, Айдар бик профессиональ үҙ эшен башҡарып сығарҙы. Сценарист булһа ла, ул күп яҙып өйрәнеп, мин уйлайым, кинорежиссер нисек үҙ эшен алып барғанын бик яҡшы белә һәм бик ҡыҙыҡ булды Айдар менән эшләүе. Виталий Дудка, ул беҙҙең Юра Дворник фильмын төшөргән ине Өфөлә, хәҙер Мәскәүҙә эшләй ҙур фильмдар өҫтөндә. Ул да ҡайтып төшөрҙө. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы Булат Юсупов ҡатнаша алманы, сөнки ул үҙенең Фәрзәнә шуның менән булыша ине, шуға күрә ваҡыты булманы. Руслан Юлтаев ҡатнашты, уны беҙҙең БСТ телеканалы тамашасылары сериалдар буйынса бик күп белә бит инде, ҡарағандар бар, Сируси фильмдарын, сериалдарын. Һәм кем булды әле беҙҙең? Үҙем төшөрҙөм 2 ҡыҫҡаметражлы фильм. Тағын Руслан Римович тигән беҙҙең йәш режиссер ҡатнашты. Ул «Брачные танцы» тип аталған бик үҙенсәлекле, күп бейгән, йырлы-моңло бер ҡыҫҡаметражлы фильм төшөрҙө. Яғни был бер нисә ҡыҫҡаметражлы фильмдан тора? Яғни шулай 8 ҡыҫҡаметражлы фильм. Һеҙ уны бер фильм итеп берләштерәһегеҙме, әллә айырым-айырым бирәһегеҙме? Бер фильм итеп берләштерәбеҙ ҙә, 11 октябрҙә беҙҙең премьера үтәсәк, Алла бирһә, һәм ул бер тулыметражлы фильм һәм Өфө тураһында, беҙҙең Өфөлә йәшәгән, бер-береһен яратҡан ҡатын-ҡыҙ һәм ир-егеттәр тураһында тип әйтергә була. Беҙҙең турала. Беҙҙең турала, мөхәббәт тураһында, һәр береһенең, һәр бер
һәрбер кешеләрнең үзенчәлекле ниндидер теге хис тойгылары кисерү турында. Киң прокатка касан сыгыр? Киң прокат турында без уйлайбыз әле, бәлки быел ноябрь айында сыгырбыз, бәлки 2нче ел 14 февральгә теге һөйүдәр көнне сыгыр микән белмәйм. 14 февраль һөю көне, День Святого Валентина, шул көнгә бәлки арнап сыгарбыз. Әле прокатчик эзләйбез һәм ул датаны айларга тиеш прокатчик инде. Әнвәр Юлаевич, бына без һеҙҙең йыл һайын тиерлек яңы премьера әҙерләгәнегеҙгә, яңы премьера әҙерләп сығарып торыуға өйрәнеп киткәнбеҙ. Инде һеҙ беҙҙе өйрәттегеҙ, иркәләп бөттөгөҙ тамашасыларығыҙҙы. Әммә бының артында ҙур хеҙмәт ята икәнен һеҙ һәм һеҙҙең командағыҙ аңлай. Бына әлеге ваҡытта ошо Башҡортостан ғөмүмән төбәк киноһы Рәсәйҙә ул нисек үҫешә? Ысынлап та шулай йыл һайын премьералар менән тамашасыларҙы ҡыуандырып тороу мөмкинлеге бармы әлеге ваҡытта? Быйыл икенсе тапҡыр, Аллаға шөкөр, беҙҙең үҙебеҙҙең фонд кино бар бит инде килеп сыҡты. 50 миллион һум бүленә кинематографҡа, шәхси кинематограф өсөн генә. Был, мин уйлайым, бик яҡшы күренеш, сөнки былай барһа, эштәр бер 2-3 йыл эсендә беҙ йыл һайын бер 2-3 тулыметражлы фильм төшөрөп барһаҡ, мин уйлайым, беҙҙең турала бөтә Рәсәй һөйләй башлар, теге беҙҙең Саха, Якутия кинематографы һымаҡ беҙҙең турала күберәк һөйләй башларҙар. Һәм минең һымаҡ, беҙҙең һымаҡ яңы режиссерҙар да килеп сығырҙар, йәштәр араһынан фильмдар күберәк булыр тип ышанғы килә. Үҙебеҙгә килгәндә инде беҙ йыл һайын фильм төшөрөргә тырышабыҙ, тамашасыларҙы нисектер теге ҡыуандырырға. Һәм моны кисә генә беҙҙең блогерҙар менән осраштыҡ, һәм шунда ниндәйҙер теге беҙҙең уй-фекер тыуҙы. Кинематограф, ғөмүмән кино, башҡорт ул теге режиссерҙарҙың ғына эше түгел, ул тамашасының да эше, һәм тамашасы йөрөһә, беҙҙең үҙебеҙҙең фильмдарыбыҙҙы ҡараһа, ниндәйҙер ҡыҙыҡһыныу булһа, фильмдар да күберәк төшөрөр тигән фекергә килдек беҙ. Әле ҡыҙыҡһыныу күҙәтәһегеҙме тамашасыларҙа? Ҡыҙыҡһыныу күҙәтәбеҙ, мин уйлайым, нисектер теге тамашаларҙың һаны ла үҫеп бара шикелле. Беҙҙең фильмдарҙы ҡараған тамашасылар көндән-көн арта тигән һымаҡ. Әммә моно һәр көҙ көнө фильмға, кинотеатрҙарға сыҡһаҡ, әлбиттә күберәк йөрөр кәрәк, күберәк ҡарар кәрәк. Шул саҡта кинематограф үтәсәк дип уйлайбыҙ беҙ. Димәк, тамашасы мөһим, кино үҫеше өсөн фонд, ул грантҡа башҡарылған эш, шулай бит. Димәк, әлеге ваҡытта аҡса мөһим кинематография үҫеше өсөн. Профессионалдар, кадрҙар етмәй, әлбиттә. Кадрҙар етмәй, профессионалдар етмәй, техника яғынан әҙерәк беҙҙең хәҙер ренталдар да бар, камералар да бар, ул яҡтан барыһы ла яҡшы тип әйтергә була. Мына тамашасы яғынан әҙерәк кенә теге ярҙам кәрәк, шуға күрә күберәк йөрөр кәрәк, күберәк ҡарар кәрәк, йыбанмай, теге интернетта сыҡҡас ҡарармын әле тигән хәбәр, ул дөрөҫ түгел. Тәү сиратта барып, кинотеатрҙарға барып, күберәк ҡарар кәрәк, күберәк интернет селтәрҙәрендә һөйләргә кәрәк. Бына беҙҙең яңы башҡорт фильмы сыҡты, әйҙәгеҙ дәррәү барып ҡарайыҡ тип тигән оран һалырға кәрәк халыҡҡа. Сөнки тик шул саҡта ғына йөрөйәсәк халыҡ. Бына якуттар тик шулай эшләйҙәр. Улар үҙҙәренең фильмдарын, тәү сиратта үҙҙәренең фильмдарын ҡарайҙар, һуңынан инде сыҡҡан Голливуд йә Рәсәй фильмдарын ҡарайҙар. Һәм уларҙың моно киноһы алда, бөтә Рәсәй уларҙы нигә ҡуя? Өлгө итеп ҡуялар. Үҙебеҙҙә ҡыҙығып ҡарай башланыҡ. Үҙебеҙҙә ҡыҙығып ҡарай башланыҡ. Уларҙың ҡыҙыҡһыныуы булғанға, беҙҙә нимә ҡарайҙар икән улар тип үҙебеҙҙә ҡыҙыҡһынып ҡарай башланыҡ. Шуға күрә әйҙәгеҙ ниндәйҙер теге үҙебеҙҙең халыҡҡа, үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙға ниндәйҙер илһөйәрҙәр булайыҡ. Илһөйәрҙәр булайыҡ, үҙебеҙҙең кинобыҙҙы күберәк ҡарайыҡ. Шулай ҙа ҡайһы ваҡытта ҡул һелтәргә теләгән саҡтар буламы? Була, йыш ҡына ундай хәлдәр була, теге ниндәйҙер көрәш, ул гел генә көрәш бит инде кино төшөрөү. Ижад ғөмүмән үҙе шундай. Ижад көрәше, үҙеңдең беренсенән йыбаныу менән көрәшәһең, уныһы менән көрәшеп булһа, икенсенән теге халыҡтың һәм нисектер үҙебеҙҙең теге ижади төркөмдөң йыбаныу менән көрәшә башлайһың да, кәрәкме ул бер кемгә, кәрәкмәйме, ҡайсаҡ теге ориентирҙар юғалтып китәһең дә, һәм берәй теге показдар булһа, унан теге тамашасының алҡыштарын ишетеп, ниндәйҙер йылы һүҙҙәрен ишетеп, кире ҡанысланып китәһең дә, кире эшләй башлайһың. Тамашасы тимәк һеҙҙе илһамландыра. Тамашасы, әлбиттә, илһамландыра гел генә. Әгәр беҙ бит фильмдарҙы үҙебеҙ өсөн төшөрмәйбеҙ, тәү сиратта тамашасы өсөн төшөрәбеҙ, шуға күрә тамашасының алҡыштары, уларҙың теге күҙ йәштәре, бая һөйләштек бит, ул беҙҙе гел генә илһамландыра һәм нисектер алға
этәрергә көс бирә эшләргә. Ижади пландар турында ижадсар һөйләргә яратмай. Шулай да. Шулай да, ижади пландар иң беренче шу безнең «Лето, город, любовь» фильмын сыгарырга прокатка һәм яңа фильмдар төшерергә, хәзер хоккеистлар турында яңа фильм әзерләп ятабыз. Без уны грантка бирдек. Моны безнең яшь егетләр нисек авылда хоккей уйнайлар һәм нимә турында уйлайлар, кайда ынтылалар, шундайрак яшьләр өчен фильм төшерергә уйлайбыз. Һәм документаль фильмдар әзерлектә безнең студияла, Оскар фильм студиясында безнең Валериан Альбанов турында бер экспедициялы зур документаль фильм төшерергә уйлайбыз. Тулы-метражлы фильмдар да бар. Шуңа күрә безнең студия эшләй, Башкортстан студия белән бергә, безнең гранттар оешмасы белән бергә нисектер эшләр алып барабыз һәм башкорт фильмының, башкорт кинематографының киләсәгенә бик ышанабыз. Рәхмәт һәргә ижади уңышлар теләбез. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре кинорежиссер Айнур Аскаров менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.